Orada tavuk ayak koydum. Sen kalede misin ya? Hadi beyler başlayalım hey. Hadi başlayalım hemen bitirelim. Beyler bu kanatta kimse oynamıyor ki. Orada ben... Aa evet bizim araba sen oynayın. Tamam şurada oynayalım. Hadi yavaş ol. Ya bastığı yerde buraya atın doğru. Bir geçin. Evet. Atıyoruz mu? Kaleye vuruyor. Kaleye vurmuyor. Vur! Geçiyor mu be? Vur be! Allah korusun. Gelin lan kare var. Bırak oyunu. Bırak vurun. Ya. İyi alıştıralım ayaklarını ya. Abi nasıl kaçtı ya? Ya pas gitmedi ya dönüşünde. Hadi. Bakın abi. Çok güzel. Geri. Hadi beyler hadi. Alıyoruz bu maçı. Başla başla. Yani burada kal, sana bak. Hakan var. Gel gel. Hakan Bey'i seçtim. Orta orta orta. Çok güzel be. Gel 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 gel. Geri gel. Aradık olmak olan var mı? Aradık olmak. Niye yarın bir ortak takımı tekrar yapıyor. Bu ne? Orada. Endüstri galiba. Saat var mıydı giderken? Şimdi bak 5 dakika olmuş.
Bravo.
Bak pasa bak be! Aha kırmak geliyor kırmak. Devamı geri kapıyor. Evet Yağmur bir dakika. Aldım. Hadi. Hadi. Ne yaptın ya? Yapma yani. Yapıyordun ya sen gelir. Görecekler. Az kalsın yapıyordun ya. Oraya. Niye tuttu galiba? Bravo abi güzel. Döner döner döner. Helal. Yağmur durdu hadi. Hadi beyler başlıyoruz artık. Üçünü. Geçen aldım. Ah. Kale boş. Arkanda lan. Kale boş. Önde kal. Kemal durdurma. Ona. Vur. Gel. Yazarsan. Y'ye açtım. Kafa golü yazar mıyız? Kimse görmedi zaten.
Oradan söylesin ya. Sen kimlere gittin? Takım var ya. Şey olarak, takım olarak. Sen bu iki takımı hiç bilmiyorum ya. Bizim savunma lazım, savunma. Değil mi? Ya sanki kaleye ilgimiz var. Şu takımın hangi ya? Abi tam 20 Abi şeye bak. Takımın yerini değiştirir. Bence sorun kalede biliyor musun? Sudan dolayı. Kalede. Bana çok. Ama zaten atak yapamıyoruz zaman. Murat abi geldi. Ben bir sana abi. Kaydı top. Girecek olsa yine dengesiz oluyor. Tamam hem Murat abi alın hem İrfan abi. Yine dengesiz oluyor. Burada kaleye alalım. Ha sen bir bakayım. Tamam arkadaş geçti. Abi bu ağır ya. Sana abi ya forma ağrı geldi. Vallahi ya. Abi forma ağrı geldi. Nerede iki? Hadi abi gol at. Ama o çok kötü ama. Değiştirdi işi ben sana söyleyeyim. Ama bak da çok iyi. Bu başta böyle bekliyor. Ondan aynen topa basarım da ben vuramam diye. Abi taktik aynı hadi. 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 Devam devam bırakma. Hadi. Gol! Bir de iyi dedim pardon. Ben de. Murat abi benim baktığım kendileri de. Bravo abi. Murat abi. Sadrı'nın eli mi? Bu peygamberin elinde kaldı. Gol. Devam abi. Devam. Abi yerde yükselmişler bırakalım. Ya fazla oldu be. Bırak. Abi ileride bırakarak geliyor abi. Dön. Kalamadan geri dönelim. Orada. Boş boş. Sen de. Gol! O tarafta. Hocam bu
Ya abi git forman karışıyor ya. Git lan. Forman karışıyor. Bak çıkarttın ağladın çıkarttın lan. Kaleciyim ben, niye çıkarayım? Bırak. Sen de. Sen neredesin ya? Ben de felaket bilmiyorum. Bana bak. Vuracak ama önüne geçin. Sen kendi metrekarene gir Volkan. Çalım atacak, çalım atacak. Pardon. Hakan gir Hakan. Çok güzel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şimdi. Yok. Gelme abi gelme. Bu nasıl bir gol ya? Abi ona yap ona yap. Güzel. Haydi beyler, şimdi haydi. Unutma. Unutma Rıfan abi. Ah! Abi biz Tamam geliyor paslar. Başımızın oynuyor mu ya? Yok bir şey yok ama. Malzemeye mi? Malzemeye mi? Neredeyiz?
Hadi başlayalım mı? Hadi. Hadi. Pasta orta. Ya sen de böyle gidiyorsun be. Direkt. Ayakta vuracak, kaleye vuracak. Şimdi. Yürü be abi. Şimdi. Dokun kale. Geldi. Şimdi. Hadi devam boş. Cem abi Cem. Hadi. Çok güzel. Arka. Burada. Pas. Bravo be. Ya. Çok güzel hadi. Haydi beyler. Gel adamla gel. Vur. Rahat. Hakan vuruyor. Bravo. Geldi. Geldi. Dur. Yok neydi ya? Şamil'e? Neydi ya? Parmak buna. Neydi mi? Nereye değdi sana? Allah aşkına. Kurtardım ayağına değdi diyorsun ha. Vallahi billahi. Şimdi. Vallahi yarım metre havadan gitti topu. Vur. Geliyor. Ali abi geliyor. Mustafa geliyor. Olsan abi. Geriye sen buraya. Buyur bakalım. Hadi o zaman. Vur. Mustafa. Kaleye gel kaleye. Kale. Ne pas attı beni. Bir de saplanmıyor, tekiyor. Ne pas attı beni. Geliyor. Ayağına bak. Çok güzel. Güzel. Hadi 2-1. Şimdi sen de be. Topu çıkar be. Hadi. Hadi be. Sağda kas verilmiş. Mustafa. Aferin be. Tamam bu adama yapıyor. Farkında değilim ya. 2 lira. Araya geliyor. İki abi iki ona iki. Çıkarı ver ya. Kim abi? Ha biraz kırılmıyor ya. Ben takılıyorum. Gol mü? Hadi devam. Kaç şu an? Olsan abi kaçta?
öğrendim ya. Hadi. Şimdi abi. Geldi. Gel. Bir daha. Evet. Şimdi İrfan abi. Çok güzel. Dal. Ya! Helal olsun. Çıkarma. Bravo. Abi ben top geliyor ki ben de buradayım. Ben gerideyim. Yok abi. Gel. Hadi. Tamam, kim uğraşamaz. Şuradan böyle yemiyor ki zaten. İki. Bravo be. Vallahi teknik ya. Haydi beyler 2-2 haydi. Ben de. Dur bir şey oldu mu? Ulan. Bir şey oldu mu diyor. Bırak. Daha paslı. Ne geliyorsun? Hadi. Garantiye. Ya bu şapkını atsana ya. 3-2 öndeyiz. Gel Kırbaşı gel. Hadi öndeyiz. Bak. Kırbaşı sen de. Bak. Geriye bak geriye. Geri bak geri. Hadi. Bravo Kırbaşı. Ya karıştırıyorum, çıkmasana ya. Dördeki. Hadi cevabı alırsın. Alırsın cevabı. Hadi. Ya buraya alırsın bakın. Geldi. Bırakma cevabı bırakma. Çok iyisin abi. Bir kere. Hadi be. Pardon. Burada abi. Geçmek sana. Kapat. Ah! 5. Tamam. Hadi fark tuttu. Fark 3. 5-2. Bakalım çekin yani. Gel Sinan. Ne o? Benim ona, göbeğe git. Spor oynuyor. Gel. Oradan. Ulan vur. Gel. Boş. Kafa gidiyor. Evet. Sen de bana vurdun be. Aynı. Hayır. Geçiyor.
Ya karıştırıyorum çıkmasana ya. Destek. Bana bak söyle. 5-3 hadi gayet. Bırakma. Bırakmıyor mu? Bravo Kırbaç, bırak dolu. Bırak dolu. Hadi be. Abi iyi kurtardın ha. Mustafa. Şimdi. Hadi. Tamam koş. Sen gel. Kırbaşı sen de. Kırbaşı. Ya terse. Sen ne diyorsun? Beyazı diye kaldı. Aha ayrıca yetişemiyoruz ha. Pardon. Hadi be. Abi. Gel gel sonra geçer. Gel. Abi ikimizin arasına bak. Çok güzel be. Yakıştı. Aklına hızlı geldi ya. Atardın ya. Bırak abi kırbaç. Niye vurmadın? Çabuk hızlı seçin. Hemen bunları arayacağım. Vallahi öyle. Abi. Gel. Gel abi dışarı. Gel buraya. Altı üç. Sekiz. Bak. Gel. Bir daha sen de. Bırak ver ya. Tamam. Bak. O oradan geçsin sürü için. Tamam çıkar. Gel. Gel. Şimdi vur gelişine. Adam vuruyor abi. Gördün değil mi? Ha, seni yaptın. Olsan daha yeni. Bunu kamera çeksin ya. 6-4. Haydi bir şey yap. Ya çıkma karıştırıyorum ya. Yakala. Bravo, bu gol Öztürk. Bu gol. Aldı. Hadi. Olsun be. Abi hiç gerek yok. Taktik, bam. Hadi fark Hadi korktular bak. Korktulamam ya. Kırbaşı yürü. Bravo be. Hocam sana bir daha azıcık çambal getirmeyeceğim. Bırak. Tamam. Vur oğlum vur. Bak köşeye. Abi patlatma. Arka güzel bir yavru köşe. Arka var. Vay. Volkan abi döndüremedim.
Geliyor. Onda bitsin mi Volkan'a? Dön dön şöyle. Dön ya. Onda bitiyor onda. Saat onda. Hayır. Nasıl bitiyor? Tamam mı? Ben de öyle. Ben de aşağı. Hop hop offside. Hey. Geriye bak. Ortaya. Burada Savaş. Burada ineceğim kardeşim. Tak. 7-5. Hadi 3 gol kaldı hadi. Cem abi yersin o, Cem abi yersin. Cem abi parçalarsın onu. Hadi geçer. Hadi içeri. Yemeğe basacak. Aman diyeyim. Sakin. Gelme. Şimdi gel. Kimse yok yürü. Çok güzel devam et. Yemeğe. Kes. Çok iyi. Ve yakın. Hadi. Hadi beyler hadi 2 kaldı. Tamam. Hakan yolunu beyler hadi. Bir daha. Bak. 1 kaldı Cem abi haydi. Haydi Cem abi. Adama. Ha. Haydi 1 kaldı. Kaleci. Bırakın mı? Mustafa beraber. Bir daha sende. Çok iyiydi be. Hadi. Haydi bir tane kaldı haydi. Harika olacaktı harika. Vur. Hadi beraber. Cem abi. Vur. Korner mi? Yok be. Haydi beyler haydi. Hadi bitiriyor. Kale bitiriyor. Kale bitiriyor.